أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आजकल हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु का जिक्र हो रहा है। अब बाज़ ग़ुज़वात का भी जिक्र हुआ था। Bugünlerde Hazreti Ebu Bakır Siddik radıyallahu anh'ın zikri devam ediyor. Şimdi bazı gazvelerden de bahsettim. Banu Kureyza gazvesi bir gazveydi. Vakıdi Banu Kureyza'ya katılanların isimlerini yazmıştır. Onlara göre Banu Taym kabilesinden Hazreti Ebu Bakır Siddik ve Hazreti Talha bin Ubeydullah Banu Kureyza'nın gazvesine katıldılar. Abdurrahman bin Ghanm rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Banu Kureyza'ya doğru yola çıktı. Hazreti Ebu Bakır ve Hazreti Ömer kendisine ricada bulundular. Ya Resulallah, insanlar eğer maddi bir elbisede sizi görürlerse İslamiyet'i kabul etmeye istekleri çoğalacak. Onun için siz hulle-i giyin ki Hazreti Sa'd bin Ubada sizin huzurunuza gönderdiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu giysin ki müşrikler güzel elbise üzerinizde görsünler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, ben öyle yapacağım. Allah adına yemin ederim, eğer her ikiniz benim için bir konu üzerinde hemfikir olursanız ben sizin fikriniz aleyhinde davranmam. Ve benim Rabbim için sizin örneğiniz öyle beyan etmiştir. Nasıl ki meleklerden Cebrail ve Mekail'in misalini ileri sürmüştür. İbn-i Hattab'a gelince onun misali meleklerden Cebrail'in örneği gibidir. Allah her ümmete Cebrail vasıtasıyla helak etti. Ve onların örneği peygamber vasıtasıyla Hazreti Nuh gibidir. O dedi ki Rabbi la tazar Allah'lar de minal kafirina dayyara. Benim Rabbim kafirlerden hiçbirisini yerde yaşadığını bırakma. İbn-i Abi Kuhafa onun örneği meleklerde Mekail gibidir. Hazreti Ebu Bakır'ın misali mağfiret talep ederse yerde bulunanlar ve talep ediyor ve peygamberlerden İbrahim aleyhissalatü vesselam gibidir. O dedi ki faman tabi'ani fe innehu minni ve men asani fe inneka gafurur rahim. Her kim bana tabi olduysa şüphesiz bendendir. Ve her kim bana itaatsizlik yaparsa sen çok bağışlayan ve sık sık merhamet edensin. Dedi ki eğer ikiniz bir konu üzerinde birleşirseniz ben fikir konusunda sizin aleyhinizde davranmayacağım. Fakat sizin ikinizin örneği fikir konusunda değişik şekildir. Cibrail ve Mikail ve Nuh ve İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın örneği olduğu gibi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem
Banu Kureyza'yı sardığı zaman bununla alakalı olarak bir rivayette zikir vardır. Ayşe binti Sa'd babasından beyan etti. Beyan eder ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana buyurdu. Ey Sa'd, ilerle ve onlara ok at. Ben o kadar ileri gittim ki benim okum onlara ulaşsın. Ve benim yanımda 50'den fazla ok vardı. Biz birkaç saniyede bitirdik. Sanki bizim oklarımız çekirge gibiydi. İçine girdiler ve hiç kimse dışarı çıkamadı. Biz kendi oklarımızdan da korkmaya başladık ki hepsi bitmesin. Biz onlardan bazılarını atardık ve bazılarını kendimizde saklardık. Hazreti Kâb bin Amr Muaz'ın ok atanlardan birisiydi. Diyor ki ben o gün ne kadar benim yanımda ok varsa hepsini ben attım. Sonra gecenin bir kısmı geçince biz onlara ok atmayı durdurduk. Diyor ki biz ok attık ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi atı üzerindeydi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem silahlıydı ve atlılar etrafındaydılar. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize buyurdu. Biz kendi yerlerimize geri döndük ve gece geçirdik. Bizim yemeğimiz hurma idi. Sa'd bin Ubada onu gönderdiydi onları ve onlar çok idi. Biz gece onları yiyerek geçirdik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bakir ve Hazreti Ömer görüldü. Onlar dahi hurma yiyorlardı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyordu. Hurma ne güzel yemektir. Hazreti Sa'd bin Muaz Banu Kureyza hakkında karar verdiği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onları methetti ve dedi ki siz Allah'ın emrine göre karar verdiniz. Bunun üzerine Hazreti Sa'd dua etti. Ya Rabbi, eğer sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e Kureyş ile başka bir savaşı mukadder kıldıysan benim için hayatta tut. Eğer Resulullah ve Kureyş arasında savaş sona erdiyse ölüm ver. Açıldı ve o kendi çadırına geri döndü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun için o çadırı hazırladıydı. Hazreti Ayşe beyan ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ebu Bakir ve Hazreti Ömer onun yanına teşrif buyurdular ve Hazreti Ayşe diyor ki elinde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem canı olan adına yemin ediyorum. Ben Hazreti Ömer'in ağlayış sesini ve Hazreti Ebu Bakır'ın ağlayış sesini ayrıca bunları tanıyordum. Ben kendi odamdaydım. Her ikisi Hazreti Sa'd ağlamak üzereyken herkesi ağlıyorlardı. Ve onlar öyleydi ki nasıl Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyurmuştur. Rahamâ beynehum. Yani onlar birbirlerini çok seven kimselerdir müminler. Hudeybiye anlaşması ile alakalı olarak yazılıdır. Geçen hutbede de zikredildiği gibi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir rüya gördü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi ashabıyla birlikte Beytullah'ı tavaf ediyor. Bu rüyaya göre Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 1400 ashabıyla birlikte Zulkada 6 Hicri'nin başında Pazartesi günü sabahleyin Medine'den umre için yola çıktı. Umre yapmak üzere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öğrendi. Mekke kafirleri kendisine Mekke'ye girmesine mani olmak için karar verdiler. Resulullah ashablardan fikir sordu. Hazreti Ebu Bakır fikir vererek dedi ki Ya Resulallah, biz yalnız umre için geldik. Birisi için savaşmaya gelmedik. Benim fikrim şudur ki biz kendi menzilimize gidelim. Eğer amani olmaya çalışırsa birisi biz onunla savaşırız.
Hudeybiye anlaşması konusunda Kureyş'ten delegeler gelmeye başladı. Urva kendisine geldi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile konuşmaya başladı. Urva dedi ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem anlat biraz. Senin kavmini yok ettin. Yok edersen Araplardan bir Arap konusunda dinledin mi? Kendi kavmini helak etmiş olsun. Eğer başka bir şey olursa yani Kureyş üstün çıkarlarsa Allah adına yemin ederim ben senin dostların çevrelerini görüyorum. Onlar oradan buradan toplandılar. Onlar bırakıp kaçacaklar ve seni bırakacaklar. Bunu dinleyerek Hazreti Ebu Bakır Urva bin Mesud da sert bir kelimelerle dedi ki git kendi Lat'a tap. Onun ibadetini yap. Bunun üzerine Urve sordu. Bu kimdir? İnsanlar dediler ki Ebu Bakır. Urva dedi ki bak Allah adına yemin ediyorum elinde canım olan eğer seni benim hakkımda minnetim olsaydı ben öcünü sana vermedim. Ben bunun cevabını sana verirdim. Hazreti Ebu Bakır'ın ihsanı buydu ki bir konuda Urva'ya diyet vacip oldu. Hazreti Ebu Bakır 10 dişi devesiyle ona yardım ettiydi. Her neyse gebe dişi gebeni. Urva böyle dedi ve Resulullah ile konuşmaya başladı. Hudeybiye anlaşması zamanında Resulullah ile birlikte Kureyş'in anlaşması yapılıyordu. Hazreti Ömer bin Hattab diyordu ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geldim ve dedim ki siz gerçekten Allah'ın peygamberi değil misiniz? Dedi ki evet neden olmasın? Biz hakta değil miyiz diye sordum. Bizim düşmanımız batılda değil mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki neden olmasın? Ben arz ettim. O zaman biz kendi dinimiz konusunda niye aşağı şartları kabul edelim? Aşağılık verici. Resulullah dedi ki ben Allah'ın Resulü ben ona itaatsızlık yapmam. O bana yardım edecek. Ben şart kabul ediyorsam Allah-u Teala'ya itaatsızlık değil bu. O bana yardım edecek. Ben dedim ki Hazreti Ömer dedi ki siz bizde demiyordunuz ki biz inşallah Beytullah'a gireceğiz ve tavaf edeceğiz. Resulullah dedi ki evet şüphesiz ben söylediydim. Ben sana söylemediydim. Biz Beytullah bu sene gireceğiz mi dedim ben. Ben bunu böyle mi dedim ki bu sene gireceğiz Beytullah'a? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu. Ben öyle demedim ki bu sene Beytullah'a gireceğiz. Hazreti Ömer diyordu ki ben dedim ki hayır. Resulullah dedi ki o zaman Beytullah'a mutlaka gideceksin. Ve onun tavafını dahi yapacaksın. Hazreti Ömer diyordu ki bunu dinleyerek ben Ebu Bakır radıyallahu anh'ın yanına geldim. Ve dedim ki Ebu Bakır gerçekten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın peygamberi değil mi? O dedi ki neden olmasın? Ben dedim ki biz hak üzerinde değil miyiz? Ve bizim düşmanımız batıl üzerinde değil mi? O dedi ki neden olmasın? Ben dedim ki biz kendi dinimiz konusunda niye küçük düşürücü şartları kabul edelim? O zaman Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh dedi ki ey Allah'ın kulu şüphesiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulüdür. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulüdür şüphesiz. Ve Resul kendi Allah-u Teala'nın itaatsizlik yapmaz. Allah-u Teala ona mutlaka yardım edecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in tekrar ettiği kelimeleri tekrarladı. Ondan sonra Hazreti Ebu Bakır dedi ki Hazreti Ömer'e siz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anlaşmasına yapışın. Allah-u Teala adına yemin ediyorum siz hak üzerindesiniz. Hazreti Ömer dedi ki ben diyorum ki siz Resulullah bize demiyordu ki biz mutlaka Beytullah'a gireceğiz ve tavaf edeceğiz. Ebu Bakır radıyallahu anh dedi ki şüphesiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demedi mi? Siz bu sene gireceğiz mi diye dedi. Hazreti Ömer dedi ki ben dedim hayır. Bunun üzerine Hazreti Ebu Bakır dedi ki o zaman mutlaka oraya gideceksiniz. Tavaf yapacaksınız. Zori dedi ki Hazreti Ömer diyordu ki ben bu hata yüzünden beyan eden dedi ki ben bu hata yüzünden kefaret olarak birçok iyi amel yaptım. Bu Buhari'den alınmıştır. Hudeybiye anlaşmasının detaylarından bahsederek Hz. Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh şöyle yazmıştır. Urva
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine geldi ve kendisiyle birlikte konuşmaya başladı. Kendisi onun önünde aynı konuşma yaptı. Daha önce Budayl bin Varka'nın önünde konuşmasını yaptıydı. Urva usulen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in fikriyle hemfikir idi. Fakat Kureyş'in sefaretini hakkını vermek ve onun hakkında en fazla şartları kabul ettirmek için dedi ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, eğer siz bu savaşta kendi kavminizi helak ederseniz, Araplardan öyle birisinin ismini duydunuz mu ki sizden önce öyle bir zulüm yapmış olsun? Eğer tamamen iş bozulursa, Kureyş üstün çıkarlarsa, Allah adına yemin ediyorum, sizin etrafınızda öyle insanları görüyorum ki onlar kaçacaklar ve onlar sizi bırakıp gidecekler. Hazreti Ebu Bakır o zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanındaydı. Urvan'ın bu kelimeleri dinleyerek öfkeyle doldu ve dedi ki git. Lat put var ya, onu öpmeye devam et. Biz Allah-u Teala Resulü'nü mü bırakacağız? Lat put Banu Sakif'in meşhur bir putuydu. Hazreti Ebu Bakır'ın anlamı şuydu: sizler putperestsiniz ve biz Allah'ın ibadeti yapan kimseleriz. Siz putlar için sebat gösterin ve biz Allah-u Teala iman olduğumuz halde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i bırakıp kaçalım. Öyle olabilir mi? Urva öfkeli bir şekilde dedi ki bu kimdir? Benim sözüme cevap veren. İnsanlar dediler ki Ebu Bakir'dir bu. Ebu Bakir'in ismini duyar duymaz Urva'nın gözleri utancından yere indi ve dedi ki ey Ebu Bakir, benim başımda senin büyük bir minnetin olmasaydı. Burada yine bu zikredildi. Urva bir defa onun öcünü vererek onu hafiflettirdiydi. Allah'tan yemin ediyorum ki ben şurada dedim ki burada sen söylediğin şeye nasıl cevap verilir? Bu sözü. Buhari'nin bir referansında yazılıdır orada bir hadiste. Hudeybiye anlaşması zamanında Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Kureyş'in anlaşması yapılıyordu ve şartlara karar veriliyordu. O zaman Hz. Ebu Candal Süheyl bin Amr'ın oğluydu. Kendi zincirlerde geldi. Süheyl Mekke'den sefir olarak geldiydi. Geri döndürmek için talep etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kureyş'e geri verdi onu. Bunun detaylarını Hazreti Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh beyan etmiştir. Ve bunda o olaydan dahi bahsedilmiştir. Ki Hazreti Ömer radıyallahu aleyhi ve sellem ile tartışma yaparken o olay oldu. Yani siz Allah-u Teala'nın gerçek peygamberiyseniz o zaman biz niye aşağılık kabul edelim? Detayları şöyledir. Ebu Candal ile aşırılık yapılıyor. Bunun üzerinde Hazreti Ömer konuştu. Müslüman bu manzarayı görüyorlardı. Hazreti Ebu Candal'in aşırılığını ve dini coşku hamiyetiyle onların gözleri kan bulanıyordu. Fakat Resulullah'ın önünde korkuyorlardı. Hazreti Ömer duramadı. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e yaklaştı ve titrek sesle dedi ki siz Allah-u Teala'nın gerçek Resulü değil misiniz? Dedi ki evet. Şüphesiz evet ben Allah'ın Resulüyüm. Hazreti Ömer dedi ki biz hak üzerinde değil miyiz? Ve bizim düşmanımız batıl üzerinde değil mi? Hazreti Resulullah dedi ki evet öyledir. Ömer dedi ki o zaman kendi dinimiz konusunda niye küçük düşelim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'in durumunu görünce izah olarak söyledi ki ey Ömer, ben Allah-u Teala'nın Resulüyüm ve ben Allah-u Teala'nın menşeini biliyorum. Bunun aleyhinde ben duramam. O benim yardımcımdır. Fakat Hazreti Ömer'in tabiatının öfkesi çok çoğaldı. Dedi ki siz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize buyurmadınız mı ki biz Beytullah'a tavaf edeceğiz? Dedi ki evet ben söylediydim. Ben bunu da söyledim mi? Bu tavaf bu sene olacak. Ömer dedi ki hayır öyle değildi. Resulullah dedi ki o zaman bekle. Siz mutlaka Mekke'ye gireceksiniz ve Kabe'yi tevaf edeceksiniz.
Fakat bu coşku aleminde Hazreti Ömer teselli bulmadı. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in korkusu vardı. Onun için Resulullah Hazreti Ömer oradan gelerek Hazreti Ömer'in yanına geldi ve onunla coşkulu bir şekilde konuştu. Hazreti Ebu Bakır aynı cevap verdi. Fakat Hazreti Ebu Bakır nasihat şeklinde dedi ki bak Ömer kendini tut. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eli üzerinde el koydun onu gevşetme. Allah adına yemin ediyorum biz elimizi eline verdik. O şüphesiz doğrudur. Hazreti Ömer diyor ki o zaman ben coşkuyla bütün bunları söyledim. Fakat daha sonra ben çok utandım ve tövbe şeklinde bunu silmek için birçok nefli hayırlı işlerde bulundum. Yani sadaka verdi, oruç tuttum, nafile namaz kıldım ve köleyi azat ettim ki bu tedarik olsun. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh Hudeybiye anlaşmasını beyan ederek şöyle diyor: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'nin tevafı için gitti. Mekke kafirleri haber alarak kendi liderini kendisine gönderdiler. Desin ki bu sene tevaf için gelmeyiniz. O lider kendisine geldi ve konuşmaya başladı. Konuşurken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sakalına el dokundu. Bu sene tavaf yapmayınız ve başka bir yıla bırakın. Müslim o diyor ki Asya ülkelerinde gelenek var. Birisini bir söz kabul ettirmek için başkasının sakalını dokunurlar. Ya kendi sakalına dokunarak diyorlar ki ben büyüğüm, kavmin lideriyim. Benim sözümü kabul et. O da aynı şekilde minnet olarak Resulullah'ın sakalına dokundu. Bir sahabi ileri gitti ve kılıcını eline aldı ve dedi ki pis elini geri çek. Lider onu tanıyarak dedi ki sen onu musun ki ben sana minnet ettiydim filan zamanında. Onu dinleyerek o sessiz kaldı. Geri çekildi. Sonra yine Resulullah'ın sakalına dokundu. Ashablar diyorlar ki bunun böyle yapması üzerinde biz çok öfkelendik. Fakat o zaman aramızda öyle birisini biz göremiyorduk ki o liderin minneti o altında olmasın. O zaman biz istiyorduk ki keşke aramızdan öyle birisi olsaydı. Bu liderin minneti onun üzerinde olmasaydı derken aramızdan birisi ilerledi. Baştan sonuna kadar zırh içindeydi ve dedi ki pis elini geri çek. Hazreti Ebu Bakır diyor. Böyle diyen. Lider onu dedi ki evet. Ben sana bir şey diyemem. Çünkü senin üzerinde benim bir minnetim yoktur. Zulkada 6 Hicri'de Hudeybiye anlaşması zamanında anlaşma yazıldığı zaman bu Sirat Hatem-ı Nebiyyi'nden alınmıştır. Onun 2 kopyası hazırlandı ve tanık olarak ki her ikisinin birçok onurlu kimseleri imza attılar. Müslümanlar tarafından imza atanlardan Hz. Ebu Bakir, Hz. Ömer, Hz. Osman, Hz. Abdurrahman bin Avf, Hz. Sa'd bin Abi Vakas, Hz. Abu Ubeyda bin Cerrah idiler. Hz. Ebu Bakir radıyallahu anh diyordu ki İslam'da anlaşma Hudeybiyesi'nden daha büyük bir zafer yoktur. Sariye Ebu Bakir Banu Khuzara'ya doğru bunun zikrinde yazılıdır. Bu Sariye 6 Hicri'de oldu. Banu Khuzara Najd ve Vadi Kura'da yaşıyorlardı. Tabakatul Kubra'da ve Sirat İbn Hişam'da yazılıdır. Bu seriye Hz. Zeyd bin Harisa'nın komandasında gönderildi. Fakat gerçek Sahih Müslim ve Sunan Abi Davud'un hadisinden öğrenildiği gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Ebu Bakır'ı bu seriyenin amiri olarak görevlendirdi. Sahih Müslim'in rivayetinde vardır. İyas bin Salma beyan eder.
babam bana beyan etti. Dedi ki biz Fazara kabile ile savaştık ve bizim amirimiz Hazreti Ebu Bakir idi. Kendisini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize amir yaptıydı bizim üzerimizde. Hazreti Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh dahi bu seriyenin zikrini yaparken beyan etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hesapların bir ordusunu Hazreti Ebu Bakır'ın kumandasında Banu Huzara'ya doğru gönderdi. Bu kabile o zaman Müslümanlar aleyhinde savaşıyorlardı. Ve bu orduda Salman bin Akva bir dahi katıldı buna. O meşhur ok atan idi ve çok iyi koşucuydu. Salman bin Akva beyan eder. Biz sabah namazına yakın bu kabilenin otlağına yaklaştık. Namazı bitirdik. Hazreti Ebu Bakir radıyallahu anh saldırmaya emretti. O kabile Fazara ile savaşarak onun pınarına kadar gittik. Ve müşriklerin birçok insanı öldürüldü. Ondan sonra onlar kaçtılar. Ve biz birçok kimseyi esir aldılar. Salma rivayet eder. Kaçanlardan birisi bir parti çocuklar ve kadınlar idiler. Onlar çabuk bir dağa gidiyorlardı. Ben onların ve dağ arasında ok atmaya başladım. Bunun üzerine onlar korkarak orada durdular. Ve biz onları esir aldık. O esirlerde yaşlı bir bayan dahi vardı. Kendisi üzerine bir çadır, bir çarşaf aldıydı. Ve güzel bir kızı dahi vardı. Onunla birlikte. Ben onları toplayarak Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh'ın yanına getirdim. Ve kendisi o kızı benim gözetime verdi. Sonra biz Medine'ye geldik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o kızı benden aldı. Ve onu Mekke'ye göndererek ona mukabil bazı Müslüman esirleri serbest bıraktırdı. Onlar Mekkelilerin yanındaydılar. Onlar esir aldıydılar onları. Bu kıza mukabil onları bıraktırdı. Hayber gazvesi konusunda zikir vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Muharrem 7 Hicri'de Hayber'e doğru yola çıktı. Hayber bir Nahlistan'dır. Bir bahçedir. Medine'den 184 kilometre kuzeydedir. Burada Yahudilerin birçok kalesi vardı. Bazı evlerin amareleri hala vardır. Onlar kaleleri Müslüman Hayber gazvesinde fethettiler. Bu bölge çok verimliydi ve Müslüman Yahudilerin merkeziydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisinden sonra Medine'de Seba bin Urfata Gıfari amir olarak görevlendirdi. Hayber'de kalenin sınırlanması 10 gün sürdü. Hazreti Bureyra beyan ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başı ağrısı tutardı. 1-2 gün dışarı çıkmazdı. Hayber'e indiği zaman başı ağrımaya başladı. İnsanlar arasına çıkmadı. Baş olurdu. Migren deniliyor ona. Bu baş ağrısına. Hazreti Ebu Bakır Siddiq radıyallahu anh'a Katiba'nın kalesine doğru gönderdi. Onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bayrağını aldı. Ve düşmana mukabil durdu. Ve çok savaştı. Sonra geri döndü. Zafere ulaşamadı. Halbuki çok çaba sarf ettiydi. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'i gönderdi. O da kendi bayrağını aldı ve çok savaştı. Ve bu ilk savaştan daha sert idi. Sonra geri döndü. Ama zafere ulaşamadı. Tarih bütün kitaplarında yazılıdır ki Hazreti Ömer sırayla amir olarak görevlendirdiler. Fakat onun eliyle kale fethedilmedi. Fakat bir kitap var. Adı Seyyidina Siddiq-i Akber'dir. Bu Lahor'dan yayınlanmıştır. 2010 senesinde bizim araştırmacılar ona bakarak yazdılar. Bunda yazar yazmıştır. Hazreti Ebu Bakır'ın eliyle kale fethedildiydi. Fakat bir referans vermedi. Her neyse. Yazar diyor ki bir kalenin fethi için Hazreti Ebu Bakır amir olarak gitti.
O kendi eliyle fethedildi. İkinci kale için Ömer gitti ve o da başarıya ulaştı. Üçüncü kalede Muhammed bin Maslama'ya verildi. O onda başarılı olmadı. O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki sabah ben öyle birisine amir olarak alem vereceğim ki bayrağı vereceğim ki Allah ve Resulünü seviyor. Onun eliyle kale fethedilecek. Çünkü Hazreti Ali'ye bu bayrak verildi. Kamus kalesi fethedildi. Bir rivayet Hayber gazvesi ile Vakıd'in bir rivayeti var. Onun tarihini dahi okuyorlar. İnsanın için zikredeyim. Fakat bu %100 doğru olsun, bu doğru değil. Kesin değil. O diyor ki Hayber gazvesi esnasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir sahabisi Hazreti Hubab bin Munzir kendisine arz etti. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem Yahud hurma ağaçlarını kendi evlarından daha fazla seviyorlar. Siz onun hurma ağaçlarını kesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hurma ağaçlarının kesilmesini emretti ve Müslümanlar onların ağaçlarını kesmeye başladılar. Bu buraya kadarki beyan kabul edilemez. Her neyse bundan sonraki kısım doğrudur. Diyor ki bunun üzerine Hazreti Ebu Bakir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna geldi ve arz etti. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem şüphesiz Allah azza ve celle size Hayber'in vaadini verdi ve sözünü mutlaka tamamlayacak. Size verdiği sözü. Siz hurma ağaçlarını kesmeyiniz. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emretti ve onun münadisi ilan etti ve hurma ağaçları kesmelerini emretti. Allah-u Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hayber'i fethettirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hayber'in özel bir vadisi Katibe'yi kendi akrabaları ve ailesinin bayanları ve Müslümanlar erkekleri ve kadınlar arasında dağıttı. Bu arada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diğer akrabalar dışında Hazreti Ebu Bakir radıyallahu anh'a dahi 100 vasak tahıl verdi ve hurma verdi. Bir vasak 60 sağ ve bir sağ 2,5 kilo olur. Böylece aşağı yukarı 375 Seriye Hazreti Ebu Bakir Necd'e doğru. Bunun hakkında yazılıdır. Necd bir yarı çöl fakat yeşil bir yerdir. Orada birçok vadi ve dağ vardı. Kuzeyde Yemen, kuzeyde Irak'a kadar gidiyor. Bunun basında Hicaz Vadisi var. Bu bölge yerden 1200 metre yüksekliktedir. Onun için ona Necd derler. Necd'de Banu Kilab Müslümanlar aleyhinde toplandılar. Hazreti Ebu Bakir onlara yenilgi uğratmak için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oraya gönderdi. Bu seriye Şebbal 7 Hicri'de oldu. Hazreti Salman bin Akva onun rivayeti var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bakir'i gönderdi. Ve bizim üzerimizde onu amir yaptı. Abu Sufyan Hudeybiye'nin anlaşmasında sonra Mekke'ye geldiği orada yazılıdır. Hudeybiye aleyhinde Banu Bakır Kureyş'in halifeydi. Müslümanların halif kabilesi Banu Khuza'ya saldırdılar ve Kureyşler silahlarla Banu Bakır'ı sardılar ve Hudeybiye'nin şartlarına değer vermediler ve kibirli bir şekilde dediler ki biz asla bir anlaşmaya inanmıyoruz. O zaman Ebu Sufyan Medine'ye geldi ve Hudeybiye anlaşmasını yenilemek istedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gitti. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun hiçbir sözüne cevap vermedi. Sonra Ebu Bakir'in yanına gitti. Onunla konuştu. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile konuşsun. O dedi ki ben böyle yapmayacağım. Sonra Hazreti Ömer'in zikrinde beyanı geçtiğidir. Hazreti Ömer'in yanına gitti. O da inkar etti. Başarısız geri döndü. Fetih Mekke gazvesi. Bu gazveye Gazvetul Fetih dahi denilir. Mekke gazvesi 8 Hicri'de oldu. Tarih-i Taberi'de yazılıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem
yola çıkmak için hazırlıklar buyurdu. Kendi evleri sahibisine dedi ki benim malzememi hazırlayın. Hazreti Ebu Bakır kendi kızı Hazreti Ayşe'nin evine gitti. Onun evine gitti. O zaman Hazreti Ayşe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hazırlık malzemesini hazırlıyordu. Hazreti Ebu Bakır sordu, benim kızım Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sana buyurdu mu bir şeyler? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in malzemesini hazırla. O dedi ki evet. Hazreti Ebu Bakır dedi ki senin fikrin ne? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iradeyi nereye gitmektir? Resulullah Hazreti Ayşe dedi ki ben bir şey bilmiyorum. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlara anlattı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye doğru gidiyor. Ve hemen hazırlıklar içinde ve bulunduklarını söyledi ve dua etti. Ey Allah! Kureyş'in casuslarını ve onlara mani ol ki onların evlerinde gidip biz onları yakalayalım. Onun için Müslümanlar hazır olmaya başladılar. Bu olaylarını beyan ederek Silet-i Halebiye'de şöyle yazıldı. Hazreti Ebu Bakır Hazreti Ayşe'ye soruyordu. O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oraya gitti. Hazreti Ebu Bakır kendisine sordu. Ya Resulallah, siz bir yolculuğa hazırlık emrettiniz mi? Resulullah dedi, Hazreti Ebu Bakır Resulullah dedi ki evet. Hazreti Ebu Bakır dedi ki ben de hazır olayım mı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki evet. Hazreti Ebu Bakır sordu. Ya Resulallah, siz nereye kadar gideceksiniz? Resulullah dedi ki Kureyş'in mukabele yapacağız. Fakat Ebu Bakır bunu dahi gizli tuttu. Dedi ki Ebu Bakır daha şimdilik bunu gizli tut. Her neyse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlara hazırlık emrini verdi. Fakat kendisi onlar bir haberi bıraktı ki nereye gitmeye iradesi var. Hazreti Ebu Bakır kendisine arz etti. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, Kureyş ve bizim aramızda anlaşma ve barış müddeti baki değil mi? Resulullah dedi ki evet. Fakat onlar isyan yaptılar ve anlaşmayı bozdular. Fakat ben size söylediğimi sır tut. Bir rivayette şöyle beyan edilmiştir. Hazreti Ebu Bakır kendisine arz etti. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, siz başka bir yere gitmeye karar verdiniz mi? Resulullah dedi ki evet. Hazreti Ebu Bakır dedi ki siz belki Banu Asfar Romalılara gitmek istiyorsunuz. Resulullah dedi ki hayır. Hazreti Ebu Bakır Hazreti o zaman Necid'e doğru mu yola çıkacaksınız? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki hayır. Hazreti Ebu Bakır dedi ki Kureyş'e belki doğru gitmeyi düşünüyorsunuz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki evet. Hazreti Ebu Bakır Hazreti Ya Resulallah, sizinle ve onun arasında daha anlaşmanın müddeti vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki sen bilmiyor musun? Onlar Banu Kab, Banu Khuza'ya ne yaptılar? Bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem köye ve etraftaki Müslümanlara mesajlar gönderdi. Ve onlara buyurdu. Kim Allah-u Teala ve onun kıyamet gününe inanıyorsa ve Ramazan ayında Medine'ye gelsin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ilanına göre Arap kabileleri Medine'ye gelmeye başladılar. Kabileye gelenlerde Banu Aslam, Banu Gıfar, Banu Huzeyna, Banu Aşca, Banu Cüheyna idiler. O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua etti. Ya Rabbi, Kureyş'in casuslarına mani ol ki biz onların o bölgesine varalım. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün yollarda bekçilik cemaatleri görevlendirdi ki her gelen giden konusunda haber alsın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara buyurdu. Her kim yabancı birisi geçerse yanınızdan ona mani olun ki Kureyş Müslümanların hazır olduklarını öğrenmesinler. Bu olaylarını detaylarını beyan ederek Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir karısına dedi ki eşine benim yol malzememi hazırla. O yol harcamaya başladı malzemeyi. Hazreti Ayşe dedi ki benim için arpa ve diğer malzemeleri hazırla. Bu günlerde o günlerde bu gibi gıdalar olurdu. O da taneciklerden çıkarmaya başladı. Hazreti Ebu Bakır'ın evinde Hazreti Ebu Bakır geldi ve bu hazırlıkları gördü ve dedi ki Ayşe ne oluyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir yolculuk için mi hazırlık içindedir? Dedi ki evet öyle görünüyor.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yolculuk için dedi, hazırlık için dedi. Hazreti Ebu Bakır dedi ki bir savaş niyeti mi var? Dedi ki biz bilmiyoruz, ben bilmiyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Benim malzemeyi hazırlayın, biz böyle yapıyoruz. 2-3 gün sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bakır Hazreti Ömer'i çağırdı ve dedi ki bakın biliyorsunuz Kuza'nın insanları böyle geldiler ve dedi ki bu olay oldu. Ve bana Allah-u Teala daha önce de haber verdiydi bunu bana. Onlar isyan ettiler ve biz onlara anlaşma yaptık. Şimdi bu imana aykırıdır ki biz korkalım. Ve Mekkelilerin cesaretini görerek onları mukabele için hazır olmayalım. Biz oraya gideceğiz sizin fikirlerinizle. Hazreti Ebu Bakır dedi ki ya Resulallah siz onlarla anlaşma yaptınız. Onlar sizin kendi kavminizdir. Yani kendi kavminizi mi öldüreceksiniz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki biz kavmimizi öldürmeyeceğiz. İsyancıları öldüreceğiz. Sonra Resulullah Hazreti Ömer dedi ki Bismillah ben her gün dua ediyordum ki o gün nasip olsun. Ve biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in korumasıyla savaşlardan, kafirlerden savaşalım. Resulullah dedi Ebu Bakır çok yumuşak tabiatlıdır. Fakat kavle sadık, doğru söz Ömer'in dilinden daha fazla çıkıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki hazırlıklı olun. Sonra etraftaki kabilelere ilan gönderdi. Herkes Allah ve Resulüne inanan Ramazan'ın ilk günlerinde Medine'de toplansın. Ordu gelmeye başladılar. Ve binlerce insan hazırlandı orada. Ve Resulullah savaşmak için çıktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çıktı. Buyurdu ki ey benim Rabbim ben sana dua ediyorum. Mekkelilerin kulaklarını duymaz yap ve onların gözlerini kör yap. Onlar bizi görmesinler ve onların kulaklarına bizim sesimiz ulaşmasın. Çıktı ve Medine'de 100 münafık vardı fakat 10.000 ordu çıkıyor ve Mekke'ye bir haber dahi ulaşmıyor. Allah-u Teala'nın işi böyleydi bu. Tabkat İbn-i Sa'd'da yazılıdır. Müslümanların kafilesi yatsı zamanında Meru Zahran'a indi. Meru Zahran Mekke'den Medine yolunda 25 kilometrededir. 25 kilometre uzaktaydı. Resulullah sahabelerine emretti. Onlar 10.000 yerde ateşi yaktılar. Kureyş'in yolunu haber almadılar. Üzülüyorlardı ki onlarla savaşacak. Onlar düşünüyorlardı. Haber gitmedi fakat düşünüyorlardı ki mutlaka şimdi savaş olacak Kureyş'le. Bundan üzülüyorlardı. Her neyse. Burada yanlış yazılıdır galiba. Haber onlara ulaştı. Ulaştıktan sonra belki haber gitmiş olacak onlara. Bu kafile orada durdu, konakladı. Ateş yandı. 10.000 yerde Kureyş'le Ebu Süfyan'ı gönderdiler. Haberi öğrensin. Onlar dediler ki eğer Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile görüşerseniz bizim için onlar için emniyet iste. Ebu Süfyan bin Harb, Hakim bin Hizam ve Udayl bin Varka gittiler. Orduyu gördüler. Çok korktular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o gece Hazreti Ömer'e bekçi yaptı. Hazreti Abbas Ebu Süfyan'ın sesini duydu. Seslenerek dedi ki Abu Hanzala Ebu Süfyan'ın künyesidir. O dedi ki labbek senin arkanda nedir diye sordu. Ebu Süfyan dedi ki Abbas'a senin arkanda nedir? Dedi ki bu 10.000 Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birliktedirler. Hazreti Abbas ona emniyet verdi. Ona ve onun iki dostunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna götürdü. 300 Müslüman oldular. Bu daha bunun zikri devam edecek. İnşallah beyan edilecek gelecek. Elhamdülillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.